E Karchi di Salud pa studiante ta necesario pa por haci nan stage. Servicio di Malesanan Contagioso, DBZ, ta haci un apelacion na tur studiante cu mester e Karchi di Salud durante aña escolar 2015-2016 pa haci un cita un luna prome. Sin e Karchi di Salud e hoben cu mester stage, sea den un restaurant, hotel of cu ta yega na alcance cu cuminda, mester haci un test prome cu cuminsa. Tambe tur studiante cu tin e aña escolar nobo cu ta haya les den cushina, mester haci e test y ricibi nan karchi berde. E hoben mester pasa na Servicio di Malesanan Contagioso no mas laat cu fin di luna di juni 2015. Durante e cita lo haya tur material pa haci test y despues lo mester entrega tur na laboratorio pa e proceso cuminsa. Tambe mester acudi na Dr. Horacio Oduber Hospital of INSAM pa saca potret di pulmon. Na momento cu ta cla cu ambos test, despues di 12 dia di trabou, e Karchi di Salud lo ta cla pa pasa busca. Full e proceso di busca un cita y haya e Karchi di Salud ta dura awor aki mas of menos 6 siman. E mayor mester percura pa busca un cita prome cu fin di juni awo. Di otro manera, no por garantisa cu e studiante lo tin su Karchi di Salud na tempo pa e aña escolar nobo. Pa ATV Canal G5, Amita Farah Bukout.